Yo no sé si se escuche, es como un sonido de flauta que están tocando por ese lugar. Hay un trailero, normalmente son los hindús que manejan esos trailers, pero es una música como artesanal o folclórica. Creo que lo ocupan para sus rituales, y es como el que te platicaba, que había soñado que había como un silbido folclórico, y se parece mucho a este. A ver si se escucha. Espero que se haya grabado el sonido. Después lo voy a escuchar con detenimiento. Se escucha un sonido así como de flautita. Ya tiene rato que está sonando. No sé si es una grabación o alguien lo está tocando. Es como un ritual. Se escucha como entre la selva, o no sé si es en el tráiler, no lo sé. Bueno, es un pequeño videito, por favor.